Perkenalkan, nama saya Farhan Arif Santoso, Prodi D3 Teknik Permesinan Kapal, Politeknik Perkapalan Negeri Surabaya. Di presentasi kali ini saya akan membahas isi dari mesin fluida yang pertama, prosedur pengujian dan pengambilan data. Yang kedua, pengolahan data hasil pengujian. Yang ketiga, garis kinerja. Dan yang terakhir, pembahasan soal. Bab pertama, prosedur pengujian dan pengambilan data. Yang pertama, pada pompa sentrifugal. Prosedur pengujian pada pompa sentrifugal. Yang langkah pertama, buka gate valve untuk mengosongkan collecting tank. Yang kedua, tutup gate valve setelah collecting tank kosong. Yang ketiga, buka penuh delivery valve. Yang keempat, jalankan pump dan setting kecepatannya. Yang kelima, variasikan bukaan delivery valve. Yang keenam, untuk setiap variasi bukaan delivery valve dari buka penuh hingga tutup penuh. Tutup gate valve pada collecting tank. Ukur laju kenaikan volume di collecting tank menggunakan pengais Y. Ukur tekanan pada pressure gauge dan vacuum gauge. Yang langkah terakhir, yang ketujuh, ulangi langkah 3 hingga 5 untuk kecepatan putar yang berbeda. Pada pengambilan data kali ini kita mengambilnya pada website yang ada di pojok kiri bawah. Di sana kita akan disuruh untuk masukkan data setting kecepatan ke speed input. Yang kedua, atur slider bukaan katup ke bukaan terbesar. Yang ketiga, klik tombol run. Yang keempat, catat data yang berupa perubahan volume, durasi waktu, tekanan keluar, tekanan masuk, alur listrik. Yang kelima, ulangi langkah 2, 3, dan 4 untuk bukaan katup yang berbeda sebanyak 5 kali. Misal dari 80%, 60%, 40%, 30%, 20%. Langkah yang terakhir, ulangi langkah 1 sampai langkah 5 untuk semua kecepatan yang lain. Yang kedua, pada pompa mixed flow. Pada pompa mixed flow, prosedur pengujiannya sama pada pompa sentrifugal. Yang pertama, buka gate valve untuk mengosongkan collecting tank. Yang kedua, tutup gate valve setelah collecting tank kosong. Yang ketiga, buka penuh delivery valve. Yang keempat, jalankan pump dan setting kecepatannya. 5. Variasikan bukaan delivery valve. Yang keenam, untuk setiap variasi bukaan delivery valve dari buka penuh hingga tutup penuh. Tutup gate valve pada collecting tank. Ukur laju kenaikan volume di collecting tank menggunakan penggaris Y. Ukur tekanan pada pressure gauge dan vacuum gauge. Yang ketujuh, ulangi langkah 3 hingga 5 untuk kecepatan putar yang berbeda. Pengambilan datanya sama yang pada pertama, yaitu secara daring, yaitu buka pada website pojok kiri bawah. Yang pertama, kita harus masukkan data setting kecepatan ke speed input. Yang kedua, atur slider bukaan katup ke bukaan yang terbesar. 3. Klik tombol run. 4. Catat yang berupa perubahan volume, durasi waktu, tekanan keluar, tekanan masuk, arus listrik. 5. Ulangi langkah 2, 3, dan 4 untuk bukaan katup berbeda sebanyak 5 kali. Misal 80%, 60%, 40%, 30%, 20%. Yang keenam, ulangi langkah 1 sampai 5 untuk semua kecepatan yang lain. Yang ketiga, pada kompresor sentrifugal. Prosedur pengujian pada kompresor sentrifugal. Langkah yang pertama, buka penuh katup discharge. Yang kedua, jalankan motor dan kompresor. Yang ketiga, catat tekanan dan temperatur suction dan discharge. Yang keempat, catat beda ketinggian di venturimeter. Yang kelima, variasikan bukaan katup discharge dari terbuka penuh hingga tertutup penuh. Yang keenam, catat data seperti di poin 3 dan 4 untuk setiap variasi bukaan. Yang ketujuh, ulangi langkah 3 hingga 5 untuk kecepatan putar yang berbeda. Terus selanjutnya, pengambilan data. Langkah-langkahnya, yang pertama, masukkan data setting kecepatan ke speed input. Yang kedua, atur slider bukaan katup ke bukaan terbesar. Yang ketiga, klik tombol run. 4.
catat data berupa tekanan-tekanan peta tekanan di ventimeter, temperatur udara masuk, temperatur udara keluar, tekanan keluar, tekanan masuk, dan oleh listrik. Yang kelima, ulangi langkah 2, 3, dan 4 untuk bukaan katup berbeda sebanyak 5 kali. Misal dari 80%, 60%, 40%, 30%, dan 20%. Langkah terakhir ke-6, ulangi langkah 1 sampai 5 untuk semua kecepatan yang lain. Yang keempat, pada pompa seri dan paralel. Pada prosedur pengujian pompa paralel dan seri ada 3 konfigurasi pompa. Yang pertama, konfigurasi pompa tunggal. Yang langkah pertama, mesin harus dalam kondisi mati. Yang kedua, atur katup dengan konfigurasi berikut: buka V1, tutup V2, tutup V3, buka V4, dan buka V5. Langkah 3, jalankan pompa 1 dan atur kecepatannya. Pompa 2 biarkan mati. Yang keempat, catat variabel-variabel berikut. Yang pertama, debit aliran yang ditunjukkan oleh rotameter. Yang kedua, tekanan di P1 dan P2. Langkah kelima, variasikan bukaan katup V5. Langkah 6, untuk setiap variasi bukaan katup, catat variabel-variabel terukur seperti pada langkah 4. Pada langkah 7, kembalikan bukaan V5 ke bukaan penuh. Yang ke-8, variasikan kecepatan putar pompa 1. Untuk setiap variasi kecepatan, ulangi langkah 4 sampai. Pada langkah pompa seri dan paralel, langkah-langkahnya sama pada pompa tunggal. Tapi yang membedakan ini pada katup-katup yang akan dikonfigurasi. Yang pada pompa seri, konfigurasinya buka V1, tutup V2, buka V3, tutup V4, dan buka V5. Kalau yang konfigurasi pompa paralel, yang pertama buka V1, buka V2, tutup V3, buka V4, dan buka V5. Terus pengambilan datanya. Pertama, kita pilih konfigurasi pompanya. Yang kedua, masukkan data setting kecepatan ke speed input. Yang ketiga, atur slider bukaan katup ke bukaan terbesar. Klik tombol run. Yang kelima, catat data yang berupa lajur aliran volumetrik, tekanan keluar, tekanan masuk, arus listrik. Yang keenam, ulangi langkah 2, 3, dan 4 untuk bukaan katup berbeda sebanyak 5 kali. Misal dari 80%, 80%, 40%, 30%, dan 20%. Yang ketujuh, ulangi langkah 2 sampai 5 untuk semua kecepatan yang lain. Yang ke-8, ulangi langkah 1 sampai 6 untuk konfigurasi pompa yang lain. Yang bab kedua, pengolahan data hasil pengujian. Pengolahan data hasil pengujian pada pompa sentrifugal. Yang pertama, mencari debit aliran fluida. Yang kedua, beta tekanan discharge function. Yang ketiga, head yang dihasilkan pompa. Yang keempat, daya hidrolik pompa. Dan yang kelima, daya mekanik yang disuplai motor. Yang keenam, efisiensi. Dan yang ketujuh, kita membuat grafik dari hasil pengolahan data hasil pengujiannya. Yang pertama, pada grafik, yaitu kita harus membuat grafik delta P dan debit, head pompa dan debit, daya hidrolik pompa dan debit, daya mekanik dan debit, grafik efisiensi dan debit. Pengolahan data hasil pengujian pada pompa mixed flow. Yang pertama, mencari debit aliran fluida. Yang kedua, beta tekanan discharge functions. Yang ketiga, head pompa. Yang keempat, daya hidrolik pompa. Yang kelima, daya mekanik motor. Yang keenam, efisiensi. Dan yang ketujuh, kita membuat grafik dari pengolahan data hasil pengujiannya. Yang pertama, kita harus membuat grafik delta P dan debit. Yang kedua, grafik head pompa dan debit. Yang ketiga, grafik hidrolik pompa dan debit. Yang keempat,
grafik daya mekanik motor dan debit. Yang kelima, grafik efisiensi dan debit. Pengolahan data hasil pengujian pada kompresor sentrifugal. Yang pertama, mencari massa jenis discharge function. Yang kedua, kecepatan aliran. Yang ketiga, laju aliran massa. Yang keempat, rasio tekanan. Yang kelima, temperatur isentropik keluar. Yang keenam, head isentropik. Yang ketujuh, kerja isentropik dan gaya aktual. Yang kedelapan, efisiensi isentropik. Yang kesembilan, daya mekanis motor. Yang 10, efisiensi total. Terus kita mencari grafiknya dari rasio tekanan dan laju aliran massa, grafik head isentropik dan laju aliran massa, grafik kerja isentropik dan laju aliran massa, grafik daya mekanik motor dan laju aliran massa. Yang terakhir, grafik efisiensi total dan laju aliran massa. Pengolahan data hasil pengujian pada seri dan paralel. Yang pertama, mencari beta tekanan discharge dan suction. Yang kedua, head pompa. Yang ketiga, daya hidrolik pompa. Yang keempat, daya mekanik pompa. Yang kelima, pompa tunggal. Yang keenam, pompa seri dan paralel. Yang ketujuh, efisiensi. Dan terus kita buat grafiknya. Yang grafik pertama, beta tekanan discharge dan suction dan debit. Grafik head pompa dan debit. Grafik dari pompa dan debit. Pompa tunggal dan debit. Dan grafik efisiensi dan debit. Bab ketiga, karakteristik kinerja pada pompa sentrifugal. Pompa sentrifugal adalah pompa yang dapat digunakan untuk menangani sejumlah besar cairan untuk memberikan laju aliran yang sangat tinggi, dan mereka memiliki kemampuan untuk mengatur aliran laju cairan dalam rentang yang luas. Umumnya pompa sentrifugal ini dirancang buat cairan yang memiliki viskositas yang nisbi rendah yang ditransfer seperti minyak ringan atau air. Beberapa cairan viskositas dalam 680 F sampai 700 F akan membutuhkan energi kuda ekstra buat mengerjakan pompa menggunakan kapasitas pompa sentrifugal. Pompa mixed flow. Pengaruh salah satu jenis pompa kerja dinamis yang banyak dipergunakan adalah pompa sentrifugal jenis aliran campur atau mixed flow pump. Pada pompa aliran campur, arah aliran fluida merupakan kombinasi antara aliran radial dan aksial dan keluar dari impeller pada sudut antara 0 sampai 90 derajat dari arah aksial. Pompa ini biasanya memiliki tekanan yang lebih besar daripada pompa aksial dan kapasitas lebih besar daripada pompa aliran radial. Kompresor sentrifugal. Kompresor sentrifugal termasuk dalam kelompok kompresor dinamik adalah kompresor yang dengan prinsip kerja mengkonversikan energi kecepatan gas dan udara yang dibandingkan oleh aksi atau gerakan impeller yang berputar dari energi mekanik unit penggerak menjadi energi potensial tekanan di dalam diffuser. Keempat, pompa seri dan paralel. Pompa dapat kita pasang atau operasikan paralel atau seri. Jika kita ingin menaikkan kapasitas, pompa akan kita operasikan paralel dengan syarat head pompa sama. Sedangkan jika ingin menaikkan head atau tekanan discharge pompa, kita dapat mengoperasikan secara seri dan syarat pompa kedua harus lebih rendah kapasitasnya. Sebab jika sama maka akan ada kapitasi. Pompa pertama kita sebut pompa pengirim atau pompa utama. Sementara pompa kedua kita sebut pompa booster atau pompa peningkat tekanan. Dalam mendesain paralel atau seri pompa, jumlah 2 atau lebih pompa sentrifugal disebut dengan multiple centrifugal pump. Dalam mendesain multiple centrifugal pump ini utamanya adalah ketika menggunakan instalasi sangatlah penting untuk memperhatikan hubungan antara kurva pompa, pump atau pump curve dan
kurva sistem perpipaan atau piping system curve. Bab terakhir, pembahasan soal. Jika diameter rotor pompa sentrifugal di modul 1 D sama dengan 7,5 inch dan diameter rotor pompa mixed flue modul 2 sama dengan 12 inch. Berdasarkan data head dan debit hasil ujian ditentukan: A. Kecepatan spesifik kedua pompa, B. Kapasitas spesifik kedua pompa, C. Head spesifik kedua pompa, D. Plot head spesifik dan kapasitas spesifik serta kecepatan spesifik dan kapasitas spesifik. Dan pembahasannya. Ya, dalam model 1 ini kita bisa mendapatkan data sebagai berikut yang berada dalam tabel yang nantinya akan dilakukan pengolahan data hasil pengujian menggunakan rumus. Ini hasil dari pengolahan data hasil pengujiannya. Ya, setelah mengolah data hasil pengujian, hasilnya kita rubah menjadi grafik Q dan H dan grafik Q dan F. Pada grafik Q dan H, pada kapasitas yang sama, head spesifik pompa mengalami kenaikan sebanding dengan kenaikan kecepatan. Untuk kecepatan yang sama, head spesifik pompa mengalami kenaikan sebanding dengan besar kenaikan kapasitas. Pada grafik Q dan V, pada kapasitas yang sama, kecepatan spesifik mengalami kenaikan disebanding dengan kenaikan kecepatan. Untuk kecepatan yang sama, kecepatan spesifik mengalami kenaikan sebanding dengan besar kenaikan kapasitas. Yang kedua pada modul 2, dan kita sudah mendapatkan data-data, dan ini adalah data-datanya. Dan ini hasil pengolahan datanya. Hasilnya seperti gambar berikut. Setelah mengolah data hasil pengujian, kita merubahnya menjadi grafik. Dan grafiknya pertama yaitu grafik QH dan grafik QV. Pada grafik QH, pada kapasitas yang sama, head spesifik pompa mengalami penurunan sebanding dengan kenaikan kecepatan. Untuk kecepatan yang sama, head spesifik pompa mengalami penurunan sebanding dengan besar kenaikan kapasitas. Pada grafik Q dan V, pada kapasitas yang sama, kecepatan spesifik mengalami kenaikan disebanding dengan kenaikan kecepatan. Untuk kecepatan yang sama, kecepatan spesifik mengalami kenaikan sebanding dengan besar kenaikan kapasitas. Sekian dan terima kasih.